his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Lord, please show me every day. Tikulandireni pano pa tiyankhule na Ambuye. Lero ndi lachitatu ndipo mu mpingo tikuchita chaka, poti lero ndi pa 24 August tikuchita chaka cha Bartholomew woyera amene ali mpostoli. Mawu oyamba achokera m'buku la Chivumbulutso chapter 21 ndime ya 9 kulekeza 40. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Jacqueline Saidi kuchokera ku Lunta Television. Ndipo utenga wabwino uchokere mu utenga wabwino monga dalembera Yohane mutu 1 ndime ya 45 mpaka 51. Ndipo amene akutiwerengera mawu amtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father David Niwagaba, achipani cha Montfort Missionaries, a director a Lunta Television. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Chivumbulutso. Chivumbulutso mutu 21 ndime ya 9 kulekeza 14. Mmodzi mwa angelo asanu ndi awiri aja amene anali ndi mikhate isanu ndi iwiri yodzaza ndi miliri isanu ndi iwiri yotsiriza ija adadzalankhula nane. Adati, tiye kuno tikakuonetse mkwati, mkazi wa mwana wankhosa uja. Pamenepo mngelo uja adandinyamula cha mu mzimu nakanditula pa phiri lalikulu ndi lalitali. Adandionetsa mzinda woyera uja, Yerusalemu, ukutsika kuchokera kumwamba kwa Mulungu. Unkawala ndi ulemerero wa Mulungu. Kuwala kwake kunali ngati kuwala kwa mwala wa mtengo wapatali, ngati mwala wa mbee wonyezimira ngati galasi. Mzindawo unali ndi linga lalikulu ndi lalitali. Lingalo linali ndi zipata 12. Pa zipatapo panali angelo 12, ndipo pa zitseko zake padalembedwa mayina a mafuko 12 a Israeli. Pambali zonse zinayi za mzindawo panali zipata zitatu, kumvuma zitatu, kummwera zitatu, kumpoto zitatu ndi kumzambwe zitatu. Linga la mzindawo lidamangidwa pa maziko 12, ndipo pa mazikopo padalembedwa mayina a atumwi 12 a mwana wankhosa uja. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mtenga wabwino monga dalembera Yohane woyera. Yohane mutu 1 ndime ya 45 kulekeza 51. Pa nthawi yomweyo Filipo adapeza Natanaeli namuwuza kuti, tampeza uja amene Mose adalemba za iye m'buku la Malamulo, uja anenerinso adalemba za iye, ndi Yesu mwana wa Yosefe wa ku Nazareti. Koma Natanaeli adamfunsa kuti, kodi ku Nazareti nkuchokera kanthu kabwino? Filipo adati, tiye ukazionere weka. Pamene Yesu adaona Natanaeli akubwera potero adati, mwamuonatu Mwisraeli weniweni wopanda chinyengo. Natanaeli adamfunsa kuti, mwandidziwa bwanji? Yesu adati, muja unakhala patsinde pa mkuyu paja Filipo asadakuyitane, ine ndidakuona. Natanaeli adati, aphunzitsi, ndinudi mwana wa Mulungu, ndinu mfumu ya Israeli. Yesu adamuyankha kuti, kodi mwakhulupirira chifukwa ndakuwuza kuti
ndidakuona patsinde pa mkuyu paja, uzaona zoposa pamenepo. Adatinso, nditu ndikunenetsa kuti muzaona kumwamba kutatsaguka, angelo a Mulungu akukwera ndi kutsika pa Mwana wa Munthu. Mthenga wa Ambuye. Pamawu amene tawamva tati lero ndi pa 24 August 2022 ndipo ndi lachitatu, ndipo mpingo ukutipasa chaka cha Bartholomew mpostoli. Ndipo mpostoliyu tudziwa kuti mu buku mwina maka Uthenga Wabwino wa Yohane amadziwika ndi zina loti Nathanael. Apa tamva ndi Bartholomew koma amachedwanso Nathanael. Nathanaeliyu kapena Bartholomew analalikira anthu aku Almania. Pamawu amene tawamva leloli ndifuna titengepo maphunziro awiriso. Phunziro loyamba, serving God will often attract some heavy crosses. Don't give up, it's worth it. Life in eternity is longer than here. Kutumikira Mulungu kumabweretsa mitanda yochuluka ndipo yolemetsa, koma usagive, chifukwa moyo wakumwambako ngwautali koposa moyo umene ndikhale pansi pano. Serving God will often attract some heavy crosses. Don't give up, it's worth it. Life in eternity is longer than here. Ndikaona moyo wa Bartholomew woyera mpostoli, lero kala imene ikugwirisidwa ntchito ndi red, chifukwa anamwatsa magazi ake. Choncho ndiye kuti anakumana ndi zovuta zambiri pamene ankafuna kuti anthu aku Armenia apulumuke, ndena amene ankawalalikira. Ndikakumana nawe ine ngati Father David, inu ngati mtumiki, inu ngati Mkristo, temptation ndiye kuti izi ndizisiye ndikale pa izi. Koma ndikumbukire, serving God will often attract some heavy crosses. Don't give up, it's worth it. Life in eternity is longer than here. Phunziro lachiwiri limene ndikulitengapo lero ndi ili: do your best in bringing someone to Jesus. And what a race! Jesus will complete the mission himself. Ndingati nchichewa pamene ukusendeza chifupi ndi Ambuye Yesu munthu, yetsetsani mbali yako, zinazo musiyireni mwini amadziwa chochita ndi munthu. Uthenga Wabwino umene tamva tona kuti akuti Filipo adapeza Nathanaeli namuza kuti tampeza uja, Mose amene analemba za iye m'buku la Malamulo uja. Ndipo atamubweretsa ndiye kuti Filipo wabweretsa Nathanaeli nkumubweretsa pafupi ndi Ambuye Yesu. Ndipo akumubweretsa, he did his part to tell him about this. Akumubweretsa asanafikepo, Yesu wayamba kale ntchito yake. Again, our lesson is, do your best in bringing someone to Jesus, and what a race! Jesus will complete the mission himself. Ndi munthu amene iwe ukona kuti ngati kumukakamiza ufuna umusiya, iwe chabwino ingomu uzani mungopita limodzi angokuperekeza kuchalichi. Akapemphera Sunday imodzi, yachiwiri, yachitatu, iyeyo akhala ndi experience yake. Ndisamusiye nkusiya kugwira ntchito yanga chifukwa ndikuganiza kuti ndilepera mwina munthu yungokanika. Ayi. Do your best in bringing someone to Jesus, and what a race! Jesus
will complete the mission himself. May God give you the grace. May he give me the grace to live every day better than I lived yesterday. Amen. Munali ndine Father David Niwagaba, ndipo pakamera pali Felix Misumali. Ambuye akudaliseni ndi kudalisa inu Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Amen. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to you a love